tervist , Fookuses saade eetris ja stuudios on Veiko Vihuri , vaimulik ja portaali Meie Kirik peatoimetaja . Tere tulemast taas . Tere , Markus . Tere , head vaatajad . Täna räägime peamiselt sellel teemal , et EKRE algatas olulise tähtsusega riikliku küsimuse e-valimised oht demokraatiale arutelu Riigikogus . Räägime sellest arutelust ja vaatame , mida seal siis välja toodi , et meie usaldus valimiste aususe vastu paraneks ja Eesti demokraatia olukord samuti . aga enne seda ma võib-olla peatuksin hea meelega mõnel viimasel arvamusartiklil ja mõnel uudisel , mida tasuks rohepöörde kontekstis kommenteerida . Nimelt täna võisime lugeda , mil me seda saadet salvestasime , Joakim Heleniuse , kui ma ei eksi , siis ka kunagise või endise E200 poliitiku arvamuslugu . Ja tema ütleb niimoodi , et Euroopa rohepööre surub pikas plaanis Venemaa põlvili . ma loodan , et näete rohepööret kui viisi sundida Venemaa pikemas perspektiivis majanduslikult põlvili , võttes sellega ära tema võime rahastada välist agressiooni . et siis niimoodi , me teeme omaenda rohepöörde ära , hävitame oma majanduse ära , hävitame oma ühiskonna ära ja sellega surume Venemaa põlvili . see on väga geniaalne plaan , tuleb nõustuda . ja kõlab umbes , et rohkem kommunismi , et siis saavad need järelejäänud probleemid ka ära lahendatud , mida rohkem kommunismi . aga tõepoolest , et kuidas nüüd suudab üks endine või praegune poliitik ja majandustegelane midagi sellist väita , see jääb mulle pehmelt öeldes arusaamatuks , et noh , vähemasti majandusinimesed peaksid ju aru saama , et see rohepööre ei tähenda ju sugugi seda , et me suruksime Venemaad põlvili , vaid pigem me surume ju põlvili ennast , Euroopat , Eestit , kusjuures Eesti väikese riigina siin Venemaa piiri ääres on meil kõige suurem kannataja rohepöörde käes . jaa , absoluutselt . kui me vaatame seda , milliseid uudiseid siin viimasel ajal on tulnud , siis just täna avaldasin Objektiivis uudise , kuidas Saksa rahandusminister ütleb , et riigikassa on tühjenemas ja võlakoorem on plahvatuslikult kasvamas . ehk siis Saksamaa ise , kes tegelikult ju pikalt nautis oma majanduse nii-öelda vereringe osana just nimelt Venemaalt toodud gaasi , mis on igasuguse majanduse üheks peamiseks eelduseks , et sul on odav energia , millega sul on konkurentsieelis oma konkurentide ees . mida kallim on see energiasisend sinu süsteemi , seda vähem on loomulikult võimalust konkureerida maailmaturgudel , eelkõige Hiina ja miks mitte ka USA vastu . ja no Saksamaa on lõiganud sellest ikka väga tõsist kahju sisse , et Nord Stream hävitati , seda tõenäoliselt USA erioperatsiooni poolt ja USA ise ka seda lubas Bideni suu läbi muuseas omal ajal . ja praegu on põhimõtteliselt Saksamaa olukorras , kus ta , olles ise teinud läbi oma rohepoliitika , sulgenud omaenda tuumajaamad ja mitte ainult tuumajaamad , vaid ka kivisöejaamad ja igasugused muud nii-öelda mitterohelised energiaallikad , praegu sipleb tõsistes probleemide puntrates . loomulikult sinna lisandub tohutu massiimmigratsioon , mille Saksamaa kinni maksab veel omast riigikassast . aga peamine on kindlasti see , et noh , et Saksamaa teostab seda hullumeelset rohepööret , hävitades omaenda tööstust ja see siis peaks olema nüüd see , mis surub Venemaa pikemas perspektiivis külili või maha või põlvili . et noh , see on hullumeelne idee ja tegelikult kogu nendel ideedel , kui me vaatame seda Heleniuse artiklit , me saame aru , et kuidas ikkagi selline argumentatsioon siin Eesti Vabariigis käib , et kui on teisel pool see Venemaa argument , siis põhimõtteliselt võib sellega ära põhjendada Eesti avalikus diskussioonis vaated peaaegu ükskõik mida . Ükskõik mida . vaata , Helenius ütlebki ju siin , et kuid mida ma tahan rõhutada , ma tsiteerin Heleniust ,
on see, et rohepööre ei too endaga Euroopale ja Eestile kaasa ainult kulu. Ta maksta tuleb, see on selge. Eestlased peavad maksma, see on täiesti selge, aga see toob kaasa ka geopoliitilist ja majanduslikku kasu. Ehk siis, noh, see on kindlasti kasu, et Venema surutakse sellega põlvili. Ja siin eelmises lõigus ta ütlebki, et kuid mis kõige tähtsam, ma loodan, et te näete rohepööret kui viisi sundida Venemaa pikemas perspektiivis majanduslikult põlvili, võttes sellega ära tema võime rahastada välist agressiooni. Et mis moodi nüüd küll see, et Euroopa liit või Euroopa riigid noh, sisuliselt sooritavad suitsiidi majanduslikus ja ka muus mõttes. Mis moodi see nüüd Venemaa põlvili surub, sellest on raske aru saada vähemasti selle artikli põhjal, et võib-olla Helenius kirjutab järjeloo ja seletab selle täpselt sammude haaval lahti, et mis moodi see käib, et kui me oleme oma tööstuse noh, sisuliselt hävitanud selle, mis meil on, oleme kõik hinnad ajanud tohututesse kõrgustesse ja muidugi väike Eesti siin peab ikka veel tublisti peale maksma, et see on meie kohus. Et siis mis moodi see võtab ära Venemalt võimaluse rahastada, noh, mis tahes agressiooni, ta siis suvatseb kellegi vastu korraldada. Venema jätkab ju oma energiakandjate müüki kolmandatesse riikidesse, nii nagu ta seda praegu teeb. Ja mis moodi Euroopa rohepööre seda suudab mõjutada, võt see on nüüd jah see küsimus. Aga tõepoolest see argument, nagu sa tähelepanu juhid, see argument ise endast, et kuidas teha meie inimestele see rohepööre söödavaks. Et inimesed saavad aru, et see läheb kalliks, et nad peavad maksma selle eest, aga kui sa paned sinna juurde, et see on kõik selle nimel, et Venemaa suruda põlvili, et siis inimesed noogutavad jaa. Sellega me oleme nõus, see on tõesti hea mõte, me oleme nõus kõik ära andma peas, et Venema saaks põlvili surut. Absoluutselt ja kui vaadata siin, kas oli Maailma Panga prognoose, kuidas majandus areneb, siis Euroopa majandused praegu veel tõusevad ainukesena. On majanduse langusprognoos Eesti Vabariigil. Läti, Leedu, Soome ja Venemaa tõusevad, kõikide majandus tõuseb niimoodi. Meie majandus, kes me oleme läinud hurraa ideoloogiaga, esiteks siirdunud rohepöördesse, teiseks maksustanud ja maksustamas oma tootvat ettevõtlust surnuks, seal hulgas ka tarbijat, tavatarbijat, et tal vähegi enam raha ei oleks, et mingitki asja enam kuskilt osta, kaasa arvatud meie enda tootva tööstuse tooteid, maksustame need surnuks ja lisaks oleme jõudnud sinna välja, et meil on väga kallis elekter, kuna me oma enda toodetud elektrijaamu sulgeme põhimõtteliselt selle sama rohepöörde ettekäändega, et see on toonud välja selle, et me oleme põhimõtteliselt majanduslanguses ainukesena siin riigis, aga mida kogu selle asja juures tasub ikkagi silmas pidada, et kõik eksperdid, kes meile 2 aastat tagasi rääkisid, kuidas kogu see massiivne sanktsioonide pakett põhimõtteliselt ruineerib Venemaa majanduse siin on lähima kuude jooksul, kui mitte aasta või pooleteise aasta jooksul, niimoodi, et Venemaal A juba praegu on põhimõtteliselt raketid otsas, aga no varsti kohe siin mõne kuu jooksul ei ole Venemaal enam üleüldse mingeid rahalisi ega tööstuslikke vahendeid, et toota ammunitsiooni sinna Ukraina rindele ja sestab põhimõtteliselt see sõda lõpeb vaated peagu iseenesest ära. Nüüd me siis näeme seda, et Venemaa majandus tõuseb, et kogu see sanktsioonide pakett on, kui me vaatame seatud kellele, Euroopale endale. Euroopa on ise ennast kohitsenud, oma enda majandust hävitanud ja teeb seda veel lisaks loomulikult kogu selle rohepöörde agendale. Et kui kokkuvõtlikult öelda, siis kui sellist nii-öelda Joachim Heleniuse juttu kuulaks Vladimir Vladimirovich, siis ma arvan, tal oleks selline nägu peas seal kuskil ja vaataks pealt lihtsalt, kuidas meie hullud ideoloogid, ja see on üks peamine tasand, just nimelt sellised ideoloogid, sama
silmaklappidega nagu omaaegsed mingid hullumeelsed kommunistid, põhimõtteliselt hävitavad ise ennast, kui vanasti oli võibolla Reaganil selline nägu peas, kui ta vaatas Nõukogude Liitu, kuidas nad ennast hävitavad, siis praegu ilmselt Vladimir Vladimirovich vaatab sellise näoga Euroopat ja muheleb, et vaatame, kui kaua nad veel siplevad. Jaa, siin oli väga hea tähelepanek professor Eametsalt ka ühes Postimehe artiklis, hiljutises artiklis, kus ta rääkis kliimaministeriumi igasugustest kavadest, ilmselt siis sellest ettevalmistatavast kliimaseadusest ja ta ütles, et sealt jääb mulje, et me liigume, tahame liikuda Euroopas, siis Eesti tahab liikuda Euroopas ennaktempos ja saavutada siis viis aastaku plaani 4 aastaga. Et see kõik on juba varem olnud, et nüüd see lihtsalt ainult kordub. Ja see mulje tõesti jääb, vaadates kogu meie riigi aparaadi ja poliitilise nomenklatuuri tegevust, et kuidas hüpatakse kas või nahast välja selle nimel, et olla see kõige tublim, see kõige eesrindlikum ja sisuliselt ju eiratakse meie enda rahvuslike huve, meie majanduslike huve, meie rahva heaolu, meie rahva head käekäiku tulevikus ja noh, küsida jääb üle vaid, et kellele siis see kõik kasulik on, et see kellelegi peab olema kasulik. Keegi peab ka samamoodi peenikest naeru pidama nagu Vladimir Vladimirovich, kui ta vaatab, mida meie siin teeme oma majandusega ja kõigega. Et ma ei oska öelda, kas Heleniusel on endal ka mingisugused ärihuvid seoses siin nende tuuleparkide ja asjadega, aga kindlasti kui me nagu oma merealad ehitame tuulikuid täis Eesti rahva raha eest või Eesti maksumakse raha eest selleks, et siis see odav tuuleenergia saaks minna Saksamaale ja Saksamaal saaks siis tööstus ja tabakodanikud kasutada seda energiat ilma, et nagu meie Eestis siin mingit erilist kasu saame, et siis tekib tõesti küsimus, et miks Eesti valitsus niimoodi käitub ja sellisel viisil laseb üldse neid projekte arendada. Ma ei tea, mina ei ole majandusinimene, aga mul lihtsalt on kodanikuna selline küsimus tegi. Ja siin on alati, kui rahad on mängus, sellised investeeringud on mängus, siis on kuskil mingisugused roheinvestorid, kes tegelikult ongi need, kes peavad peenikest naeru, kuna ega siis ikka, kellelt ikka, kui ikkagi maksumaksjalt. Võetakse see raha, suunatakse neile tasku, see, mis maksumaksja rahast oleks läinud muidu, ma ei tea, riigi muudele infrastruktuuri ülalpidamistele, koolide ülalpidamiseks, näiteks raha enam ei jätku, väikeseid maakoole pannakse kinni, siis nüüd kogu selle hullumeelse roheideoloogia sunnil, nii nagu ideoloogia ikka hakkab see kujundama reaalselt riikliku infrastruktuuri, sest see mõjutab raha jagamist, siis nüüd peavad need roheinvestorid väikest peenikest naerusest maksumaks ja raha suunatakse nendele ja need samad Enefit Greeni ja teiste arendajad seal, kes hakkavad koloniaalses, klassikalises koloniaalstiilis põhimõtteliselt rajama meile ainulaadsesse merekeskkonna tuuliku parke, hävitama seda keskkonda Kihnu saart ja selle ümbrust Häädemeste ja Häädemeste valla randu tohutult ilusat mereala ja sealt läheb põhimõtteliselt juhe Saksamaale, et nende tööstust arendada, siis noh, see peab muidugi olema kasulik loomulikult Euroopa isandatele, mingisugustele saksamõisnikele, aga loomulikult Eesti maksumaksjale sellest tulu ei ole, vastupidi me oleme maksjad, netomaksjad seal, kes maksavad seda asja kinni, et see on kogu selle asja sisu. Ja siis seda müüakse meile enam vähem loosungiga, et me surume sellega Venema põlvili. Et see oleks nagu siis selline argument, mis peaks inimesi panema nõustuma. Et nad saavad aru, et see on absurdne, et see on mõtetu, et see on neile endelik kahjulik, aga sellel tingimusel, et see surub Venema põlvili, siis nagu peaksime olema nõus sellega. Et noh, muidugi siin taga on laiem nagu riigifilosoofiline küsimus, et mis hetkel üldse me oleme annud oma kui valijad, kui rahva, kui riigikodanike hääle ja toetuse sellisele riigi korraldusele, kus meie käest korjatakse kokku järjest rohkem raha, meie enda raha ja sisuliselt ilma meie nõusolekuta kanditakse see raha ümber just nimelt ideoloogiliste põhjendustega.
et see on tegelikult see põhiküsimus kogu selle asja, et millal ma hääletasin selle poolt, mul ei tule see koht meelde, millal ma hääletasin selle asja poolt, sellise riigi poolt, sellise poliitika poolt. Et see nagu viib nüüd tõesti üldse nende küsimusteni välja, et kas me rahvana, kas me kodanikena saame midagi teha selleks, et muuta seda olukorda. Kas on meie võimuses? Ja juhul, kui me saame, et kas siis see, mida me valimistel teeme, et kas see siis tegelikult ka väljendub nendes valimistulemustes. See on nüüd väga pikk arutelu ja kui räägime riigi raha kasutamises, siis minule kui libertaarsele inimesele või inimesele, kes eelistab libertaarset poliitikat riigi puhul, on sellised asjad äärmiselt väga halva tähendusega, kui me oleme põhimõtteliselt üles ehitanud riigi, mis suunab esiteks röövib suurema osa kodanike sissetulekutest endale ja siis suunab lihtsalt oma enda täiesti läbipaistmatute otsuste tulemusel selle raha kuskile, millele kodanikud tegelikult voli ei ole annud. Ja see on nüüd teine uudiste blokk, mida ma tahaksin hea meelega sinuga kommenteerida siin. Nimelt me just äsja saime targemaks selles osas, et tegelikult kui ikkagi riik head teeb ja ikkagi sellist nagu tõelist asja ajab, no siis ikka raha jätkub küll. Ja raha jätkub kohe kamaluga, et siin on uudis sellest objektiivis, kuidas riik hakkab muuseas õpetama 15 miljoni eest keskkonnasäästliku teatri tegemist. Kui me loeme, et mida siis riik tegema hakkab, siis siin on näiteks hanede looduslähedasest, kasvatusest räägitakse, elektriautode diagnostikast ja remondist, organisatsiooni kestlikust arengust, vegandoidu valmistamise täiendkoolitusest ja seda kõike siis 15 miljonit eurot maksma roheoskuste programmi raames, mille riik plaanib ellu viia. No toome veel mõned näited siis mida selle koolitusprogrammi raames kavatsetakse teha. Ettevõtte jätkusuutlikkuse tööriistad on üks temaatika. Kaasaegne ehitusjuhtimine ja digiehitus, kestlik personalijuhtimine, kaasaegsed keskkonnasäästlikud sõidukid, säästvarengu väljakutsed muutuste juhtimisel ja keskkonnasäästlikus teatris. Nüüd tuleme selle teatri, et põhimõtteliselt kogu see asi on üks rohe teater, mida riik teeb 15 miljoni euro eest oma kodanikele. Ja kui me tuleme nagu libertaarse printsiibi juurde tagasi, siis esimene printsiip on see, et riiki pole mitte keegi volitanud koolitama ja aju pesema oma kodanike. Ühtegi senti ei peaks minema riigi eelarvest mingisugusele riiklikule propagandale, millega riik peseb oma enda kodanike ajusid. Koolitustegevus kuulub eelkõige perekondadele, teiseks kirikule, kolmadas järgus võib-olla kogukondadele, kes usaldavad teineteist, kogukondadele, kes loovad oma enda maailmavaatest lähtuvad koolid. See on see koolitusprogramm, mille inimene peab läbima, aga mitte see, mida riik oma algatuslikult tuleb inimestele pähe suruma. Mina libertaarina tulen sinnamaani välja, et ma ütlen, et tegelikult ei peaks olema riikliku haridusprogrammi, vaid haridusprogramm peaks olema eelkõige vanemate enda valikul oma lapsele valitud nendes koolides, mille nad rajavad kogukondadesse, lähtudes oma enda maailmavaatest. Ja olukorras, kus riik on neile jätnud kätte võimalikult palju vahendeid selleks, et nad saavad seda kooli luua, ei ole ära röövinud seda neid samu vahendeid, mida ta siin praegu 15 miljoniga nii-öelda keskkonda säästlikkuse programmi raames laiali jagab igale poole. Et uskumatu sigadus tegelikult rahvalt röövitakse raha ja suunatakse see sellisele mõtetule propagandale. Ja kui sa mõtled see juures, et jutt on olnud suhkrumaksust ja et sellega loodetakse koguda riigi eelarvesse täiendavalt mingi 20 miljonit eurot, oli vist sellise suurusjärgus summa, kui ma õigesti mäletan, ja see programm siis on 15 miljonit. Ja põhimõtteliselt suhkrumaksu eest on sul võimalik saada siis, kuidas see oli hanede
looduslähedast kasvatamise koolitust. Ja noh, muud asjad ka veel. Keskkonnasäästliku teatri tegemist. Jah, see on väga oluline, et meil ikka teater oleks ka ikka väga roheline ja keskkonnasäästlik. Aga noh, tegelikult kogu see maksupoliitika ja noh, ikka see sama, mida ma enne mainisin, et millal me oleme riigile need volitused annud, millal me oleme sellist riiki hääletanud, et kuidas on see äkki tekkinud, kuidas see ennast siin üleval peab, sest ta muidugi muutub ju järjest paksemaks, see mass vohab seal, see ametnike mass, nende tegevuskavad, kõiksugu projektid, koolitused, millele läheb järjest rohkem raha ja siis tõstetakse makse, kuna raha riigieelarves ei ole kõikide nende asjade tegemiseks. Ja noh, automaks on selles mõttes ju, mida siin plaanitakse ja ümber tehakse kogu aeg, ju selles mõttes ju väga kõnekas, et kui te nüüd hakkate mõtlema, et kui palju saab ühelt vahendilt, sõiduvahendilt, mis kuulub inimesele, kes vajab seda oma igapäevaste tegemiste jaoks, et tööl käia, et lastkooli viia, et üldse olla võimeline näiteks maal ühest punktist teise liikuma mõistliku aja jooksul, et kui palju saab ära koorida ühelt inimeselt selle vahendi abil registreerimismaks. Nüüd tuldi välja, et mitte ainult ühekordne, et kui auto tuuakse Eestisse kuskilt välismaalt, et siis makstakse suur summa registreerimise pealt, vaid et kui eraisik müüb seda teisele isikule, ka siis tuleb uuesti ümberregistreerimise eest see maks maksta. Noh, ma ei tea, kas see vana riigilõiv jääb ka veel alles, et seal on ju riigilõiv niikuni. Siis iga-aastane automaks, siis noh, ilmselt tulevad ka mingisugused teemaksud. Siis sa maksad kütuse aktsiisi, mis sa valad autosse, et ühte asja, ühte vahendit maksustatakse 3-4 kordselt. Kuna see on lihtsalt vältimatu tänapäevase asjaajamise juures, autot on vaja, kõik ei saa minna ühistransporti peale ja see on lihtsalt üks koht, kus riik saab lõputult võtta kodaniku käest raha. Ja nüüd küsimus ongi selles, et mida see vaene kodanik saab siis teha selle vastu, kui teie nõus ei ole. Et tavaloogika demokraatias on ju selline, et kui tulevad valimised, siis kuulatakse ära, mida erinevad erakonnad välja pakuvad, millised on nende valimisplatvormid ja programmid, kas seal on ka maksutõusudest juttu ja kui on, et kuidas nad põhendavad neid maksutõused, milleks seda makse vaja on ja kui kodanik siis teeb oma valiku ühe või teise erakonna poolt, annab oma hääle, siis ta saab enam vähem selle tulemuse, mille poolt ta hääletab. Praegu meil ju tegelikult seda olukorda ei ole, et keegi ju, ma ei mäleta, et oleks mingit maksutõuse lubanud. Sotsid võib-olla vist tõesti lubasid enne viimaseid riigikogu valimisi natukene maksutõusu ka. Aga noh, seda noh, täiesti hullu meelset maksude, noh, see on nagu kuskilt paisu tagant või tammi tagant nagu välja tulnud selline vee mass, et selline maksulabiin paiskub sulle peale ja mitte midagi teha ei ole. Et see on ikkagi riigi filosoofia küsimus esiteks ja teiseks on see demokraatia toimimise küsimus. Mm-hmm. Et kodanikud peaksid saama seda olukorda muuta, kodanikud peaksid saama öelda riigile ei. Meie ei soovi sellist rohepööret, me ei soovi sellist kliimapoliitikat, me ei soovi sellist maksupoliitikat. Ja poliitikud peaksid siis kuulama. Aga praegu, kuna neil ei ole nagu otsest sellist, ütleme, rahval ei ole otsest jõudu, et mõjutada poliitikat ja poliitikuid ja võimu käitumist, siis tegelikult nad viivad karistamatult ellu seda poliitikat, mida nad ise tahavad ja mis neile tundub õige ja millel ei ole valija aktsepti. Ja loomulikult on see küsimus ka majanduses, majandusküsimus, et see peamine idee, mis on sellisel liberalistlikul majanduspoliitikal on see, et riik peab võimalikult vähe majanduse sekkuma ja maksud, kui maksustatakse midagi, kui maksustatakse tootle, tööstus ja tarbija surnuks, siis majandus langeb. Majandus langeb. Et see võib hetkeks tuua riigi rahandusse mingisuguse potsu raha.
aga meil põhimõtteliselt tundub, et riik käsitleb ennast sellise vaated peamise tööstusena üldse, sest riik on ka tõsi vist üks peamiseid tööandjaid, eks ju, et riigisektoris töötab ju tohutult palju inimesi. Kümneid tuhandeid inimesi, et riik on selline nagu ultimatiivne tööstus ettevõte siin mulle tundub, et käsitleb ennast sellisena, et me manageerime ennast niimoodi, et me võtame selle tulemuse sisse või tulud sisse rahvalt ja siis hakkame jagama neid niimoodi oma enda soositud inimestele loomulikult ka näiteks ma ei tea, ametnike valik või poliitilised tarneahelad ja toiduahelad. Mm-hmm. Need on ju kõik need, mis põhinevad just nimelt sellisel ideoloogilisel soositud olekul, eks ju. Et ega siis ametnikuks ei saa mitte keegi, kes ei ole sellele samale poliitikale ustav, et me oleme korduvalt näinud ju seda, et ametnikude suu on põhimõtteliselt kinni, kui on vaja riiklikku mingisugust, ma ei tea, poliitikat kritiseerida. Väga paljud ametnikud on tulnud meie juurde inkognito. SAPTK üle 10 aastase ajaloo jooksul on öelnud, et väga head asjad, et super, aga mina küll oma allkirja loomulikult kodanikuna sinna alla ei saa panna, sellepärast, et ma olen selles riigi tarne ja toiduahelas sees. Ma saaks kohe sealt lahti, kui ma hakkan käituma kodanikuna. Ja see on üks peamine probleem, eks ju. Mm-hmm. Et riik käsitleb ennast sellise suure megatööstusena ja tundub, et riigi ja tundub, et mis kõige hullem, et kodanikud ka käsitlevad riiki sellise tööstusena, et riigi tööstus hakka mulle nüüd abi andma. Riigi tööstus, hakka nüüd, ma teen suu lahti ja toida mind pudruga. Et kogu see asi on tegelikult ka üdini väär arusaam riigist üleüldse. Aga me tõesti liigume siia riigipoliitiliste või riigiteoreetiliste nagu baasküsimuste juurde, mille juurde me tegelikult peaksime nii mõneski saates liikuma. Ma arvan, et see on hea küsimus, mille üle arutada, sest meie riik praeguses olukorras on selgelt põhimõtteliselt sotsialistlik riik, siin ei ole mitte mingit küsimustki. See maksupoliitika, mida liberaalne erakond, reformierakond, juhtiv erakonnana valitsuses on ellu viinud, see on põhimõtteliselt julm sotsialistlik maksupoliitika hävitada ära inimeste oma enda sõltumatus riigist ja tekitada see sõltuvus suhe riigist niimoodi, et ühe käega võetakse, teise käega antakse ja kui antakse, siis loomulikult ka nõutakse. Ega siis niisama ei anta, et pead olema ustav ja pead olema sinnamaani välja, et sul on tulevikus mingisugune kodanikupalk plus vaktsiinipass. Sest kui sa vaktsiini ära ei ole teinud, siis oma kodanikupalka ei saa. Ja 15 minuti linnast kuhugi kaugemale jalutada ei saa. Et see nagu terendab siin selline globalistlik kulak terendab kogu selle asja juures ikkagi väga selgelt. Veel üks aspekt on sellel majanduspoliitikal juures, et jällegi mina ei ole õige inimene sellest rääkima, aga ma selle probleemi tahaksin ära markeerida, et ma olen lugenud paljude ettevõtjate kurtmis selle üle, et neil on tohutu aruande kohustus peale pandud Euroopa Liidu poolt. Et see on nagu tüüpiline Euroopa Liidu selline mõtteviis, et võtame seal Brüsselis vastu järjest uusi aruande kohustusi, teha mingisuguseid väga mahukaid aruandeid, kuni 1000 leheküljelisi ja rohkemgi veel, olgu siis, et ettevõtjad, suur ettevõtjad pannakse jälgima oma tegevuse mõju kliimale, võib-olla on seal mingisugused sotsiaalsed, eks ole, ma ei tea, võrdse kohtlemise aruanded ja ma ei teagi, mis kõik on olemas. Aga see on jällegi sotsialistlikule riigile või sotsialistlikule mudelile omane bürokraatia, kus lihtsalt bürokraatid keskuses mõtlevad välja ühe uusi nõudeid, mis tegelikult ju pärsivad ju ka ettevõtlust, sest kui sa ettevõtjana saad kõik need nõuded kaela, sa pead need ju täitma, muidu sa ei saa tegutseda ja siis sa pead võtma lihtsalt lisa inimese tööle. See on umbes nagu majandusvasta aruanetega, ütleme, väiksel külaseltsil tuleb ju ikkagi selle asemel, et oma külakiike üle värvida ja seal mingit väikest kohaliku külategevust teha. Nad peavad iga aasta kevadel siis otsima raamatupidaja ja kulutama seal, ma ei tea, mingi paarsada euri näiteks selle peale, et siis esitada korrektselt see majandusvasta aruane, juhul kui ise ei oska teha või niimoodi. Kõik ei oska. Et jällegi, et see on selline tüüpiline näide sellest, kuidas mitte ainult maksudega ei tapeta majandust, vaid ka sellise ülemäärase aruandlusega
mis siis lõpuks jääb kuskile registritesse elektrooniliselt ja keegi neid ju reaalselt ei vaja. Neid võib-olla läheb vaja vähestel juhtudel, kui on vaja kontrollida midagi. Aga bürokraatiale, mis siis paisub nagu pärmi peal, eks ole, maksumakse raha eest, võetakse tööle riigiasutustesse üha uute ja uute absurdsete ülesannete välja mõtlemiseks üha uute ja uute dokumentide programmide ja projektide koostamiseks, noh, mis ka ei loo ju mingit lisaväärtust, vaid on lihtsalt üks ideoloogiline mula enamasti. Ja noh, see sõnakasutus, mida siin ka selles uudises enne vaatasime, et see sõnakasutus on selline, noh, nii nagu nõukogude ajal oli selline väga, väga omapärane selline nõukogude stiilile omane kanseliit. Et nüüd on lihtsalt uus aja kanseliit, igasugused sellised sõnad nagu kestlik ja noh, mis need moodsed väljendid kõik on, mis ei tähenda tegelikult mitte midagi, aga mida siis see valitud ametnike klass valdab ja oma dokumentidesse kirjutab ja siis need jällegi võetakse kuskil vastu ja keegi peab mingid aruandid tegema selle nimel. Jaa, ma võin sulle lugeda ette põhimõtteliselt riigihangete registrist selgunud sellist kirjeldust Haridus- ja Noorteameti ehk kuulsa Harno rohepropaganda programmist, mida tehakse ka tagasihoidliku 340 000 euro eest ainult see kord, et miljonit ei pandagi sinna. Noh, siin võib siis ütelda, et otsitakse turundus- ja kommunikatsioonipartnerid, kes kavandab ja viib ellu roheoskuste programmi tegevus teavitustegevusi kliimaesmärkide olulisuse ja roheoskuste kriitilise tähtsuse teemadel ettevõtete ja tööealiste elanikkonna suunal ning rohepöördega seotud õpivõimaluste populariseerimiseks avalikkuse ees. No põhimõtteliselt on tunne nagu loeks tõesti mingisugust paganama partei pleenumi mingit manifesti järjekordselt, eks ju. Et noh, on ju põhimõtteliselt, see on ju selline, noh, kanseliidi keel, millest ei selgu tegelikult mitte midagi, et milles see üldse seisneb kogu see asi, eks ju. Kogu selle sõnamulina taga, mida me siin vaatame, on ilmselt, eks ju see, et on olemas üks mees, kes praegu muheleb ja teab, et teistele pannakse ette see sõnamulin, aga minule, kuna mult on juba konkreetselt mingisugused asjad ette antud, minul on põhimõtteliselt see 340 tonni taskus. Nii, ja teised mõtisklevad seal oma nendes projektikirjeldustes, mida paganat see roheoskuste programmi teavitustegevused ja kliimaeesmärgid nüüd siis nagu tähendavad siin ja kuidas ma nendele nõuetele vastaksin. Ja noh, see on kogu see ideoloogiline hullumeelsus, mis meile siit vastu vaatab. Et kuidas on objektiivi toimetuse roheoskustega? Oh jaa, hea küsimus. Vajaksite kõiki mingit koolitust? Kindlasti vajame mingisugust riiklikku koolitust, kuidas prügi sorteerida, kuidas, ma ei tea, parem külm kapp osta. Ma ei teagi need valgused ka, eks ju, siin, et kui palju nad nüüd seda elektrit just võtavadki siin, et võib-olla peaks mõni roheekspert tulema siia mõõtma seda, et võib-olla saaks paremate projektoritega siin töötada, et jaa, kindlasti, no, et siin on parandamise vara küllaga. Ühe kalli koolituse järgi see lõhnab. Lõhnab, üks vähemalt oma 10-20 tonni, niimoodi objektiivi tegevuseks annetatud raha, läheks rohekoolituseks. Ja muuses see on nüüd järgmine tasand loomulikult, kuhu riik võib tulla. Et ta võibki tulla sulle juurde ja ütelda, et vaata, sa ei saa tegelikult, ma ei tea, kas mingisugust tegevusluba, või me paneme siin kinni, sund lõpetame, kui sa ei tule meie juurde rohekoolitusele. Aga kuni selleni välja, et kui sinu maja mingi energiaklass on noh, nii madal ja sul ei ole raha, et seda renoveerida kõrgematesse klassidesse, mis on nagu ette nähtud, et siis noh, lõpuks võivad ka riigi ametnikud ütelda, et sa saagi selles majas elada üldse. Just. Et kolid kuskile mujale, ise vaatad, kus sa lähed. Just. Ja kogu selle asja juures on veel see nali ka, et kõikides nendes harnodes ja ametites on oma enda avalike suhete meeskond olemas, kes põhimõtteliselt võiks seda koolitusprogrammi läbi viia. Aga nii nagu on olemas kõikides ministeriumites ja riigiasutustes oma juriidiline osakond, kes kui tekib kohtus litigatsioon, peaksid olema võimelised minema kohtusse ja kaitsma oma positsioone. Aga nii nagu me näeme siin selle Harno kaasuses, nii nagu me näeme, ma ei tea, kas sa kaitseväe kaasuses nendes erinevates koronavaidlustes, mida SAPTK muuses ka kaitseväega pidas,
kohtusüsteemis võetakse lisaks maksumaksja rahadega veel kas lisaadvokaat kuskilt väga kallist büroost, tellitakse temalt teenuseid või siis siin tellitakse nüüd siis kommunikatsiooniteenuseid kelleltki muult, eks ju. Selle asemel, et kasutada oma enda büroo juba olemas olevat ressurssi, kui nüüd tõesti tahetakse propagandat teha. Jah, et kui rääkida riigi kulude kärpimisest, et siis tegelikult me ei peaks ju vaatama mitte seda, et võtta nagu mingitelt elutähtsatelt teenustelt vähemaks raha, vaid peaksime alustama või noh, riik peaks alustama tegelikult just selliste kulutuste kokku tõmbamisest. Aga ma millegi pärast arvan, et noh, pigemini minnaks ikkagi uute maksude välja mõtlemise teed ja võib-olla kärbitakse mingeid peretoetusi või muid taolisi toetusi rahvale, aga jäetakse see bürokraatia vohama, sest noh, tegelikult see hoiabki seda praegust režiimi üleval. Nad ei hakka oma enda põrandat katki saagima või oma enda aluseid õõnestama. Et see tegelikult see ametnikkond, kes seal on, see aitab sellel riigil funktsioneerida või sellel, ütleme siis, aparaadil, sellel režiimil funktsioneerida ja kui sa selle ära kaotad, kui sa lahti lased need inimesed, siis tegelikult sa kaotad sellega ka suure osa oma võimust inimeste üle. Ja see on tegelikult see, mille kallale nad minna ei saa. Ja loomulikult ei lähe ka. Ja, tõsi. Kogu see asi viib selle temaatika juurde, millest me ka mõtlesime rääkida selle saate teises pooles, ehk siis usaldusvalimiste aususesse on Eestis langenud väga palju ja sestab EKRE korraldas ka riiklikult olulise küsimuse aruteluna e-valimiste teemalise sellise konverentsi ka riigikogus, kus esinesid mitmed huvitavad ettekandjad, seal hulgas Märt Põder, digiaktivist ja seal oli nii Varro Vooglaid kui Martin Helme kui ka vandeadvokaat Paul Keres, kes kõik rääkisid sellest problemaatikast, et e-valimised kujutavad Eesti valimissüsteemis ja üleüldse igasuguses valimissüsteemis väga tõsist probleemi kohta. Ja kogu selle asja taustaks võib ilmselt mainida seda, et usaldusvalimiste aususesse on Eestis langenud põhimõtteliselt 10 aastaga vähemalt 22%. Et kui 2014. aastal, nagu me siit graafikust näeme, oli usaldusvalimiste aususesse 70%, siis 2018. aastal 66,6, selline huvitav number, ja siis 2023 48,1% võime öelda, et inimesi usaldab viimase Norstadi küsitluse järgi siis valimisi, kes ütleb tõesti, et pigem ei võltsitud või ei moonutatud valimistulemust või usun, et siiralt ei moonutatud valimistulemust. Need on siis 48% Eesti valijaskonnast. No see on hävitavad numbrid tegelikult. Ja kui me vaatame seda, et millisesse kategooriasse me nagu siis ka läheme nendes graafikutes, siis praegu ma leia seda üles, aga siin on kuskil ära toodud ka see, et jah, siin, et kus me oleme oma 66,6%, no me ei ole nagu üleüldse kuskil väga kõrgetes kategooriates, et kui Taanis on 97,5% usaldus inimeste usaldus valimissüsteemi ja valimiste aususe vastu, siis Eesti on siin Läti ja Leedu juures oma 66,6%, aga kui me võtame arvesse selle, mida viimane Norstati küsitlus näitas, et 48% inimestest usaldab seda süsteemi. Ja siis me oleme seal Venemaa ja Valgevene vahel. Venemaal 53,5% ja Valgevenes, kus hiljuti just toimusid massilised rahvarahutused, 46%. Oma 48%-ga seal Venemaa ja Valgevene vahel. Ja need on hävitavad numbrid Eesti demokraatia terviste arvestades. No jah, et möödunud aastal varsti pärast riigikogu valimisi Norstat viis läbi ka küsitluse elektroonilise hääletamise
usaldamise kohta ja siis tuli välja number 38% ei usalda üldse või pigem ei usalda elektroonilist hääletamist. 38% ehk siis ligi 40%, mille kohta tollane justiitsminister Kalle Laanet ütles vist aasta lõpul detsembris või millal Riigikogus üks infotund oli, kus küsiti selle kohta, ta ütles, et pole probleemi, 60% usaldab. Ja see tegelikult näitabki selle probleemi tegelikku olemust, et need, kes võimul on, ei näe üldse mingit probleemi siin. Et see, kes ei usalda, et see on ikkagi väike vähemus, enamus ju meid usaldab, enamus meid volitab. Ja see puudutab ka kogu seda arutelu elektroonilise hääletamise või e-valimiste üle, et kuna standard väide on, et aga see kord ju valis elektrooniliselt rohkem inimesi, kui neid oli, kes pabersedeliga hääletasid. Järelikult rahvas usaldab, et neile öeldi ju selgelt ära selle sama arutelu käigus, mis möödunud nädalal Riigikogus oli, et tegelikult on ju probleem selles, et ei lepi ikka veel valimistulemustega. Ma vaatan, kus ma siin kirjutasin nii kui välja. No siin Mario Kadastik näiteks ütles, mulle tundub, et nüüd ongi küsimus, et meil, kas meil on päris tahe seda ära lahendada või see on lihtsalt poliitiline meetod, kuidas mitte tahta tunnistada endale valimistulemust. Et need, kes siis juhivad nende e-hääletusega seotud probleemidele tähelepanu, just kui ei ole siirad, nad just kui on jonnivad lapsed, kes ei taha tunnistada tegelikult, et nad said valimistel lüüa haledalt ja siis nad vehivad veel pärast kaklust rusikatega, et ei, see ei ole legitiimne, siin ei ole üldse mingisugust legitiimsus sellel asjal. Et mina kus juures lahutaksin ka kogu selle probleemi nagu kahte ossa, et üks on see, kas viimastel Riigikogu valimistel toimus valimispettus, ehk siis elektrooniliste häälte võltsimine mingil viisil. Ja teine teemade ring on see, kas elektrooniline hääletamine kui niisugune vastab põhiseadusele, teistele seadustele, kas ta üldse vastab demokraatlikele normidele, mida valimistele üldjuhul esitatakse, ehk siis see, et valimised peavad olema vabad, ausad, õiglased, nad peavad olema kontrollitavad, nad peavad olema vaadeldavad. Et on kaks, noh, natukene, muidugi üksteisest sõltuvad, aga nad on siiski natuke eri probleemid. Sellepärast, et seda, kas valimisi võltsiti reaalselt, seda meil on väga raske tõendada, kuna see tõendusmaterjal on ju hävitatud tänaseks. Neid hääli ju enam ei ole, midagi arvutis ei ole. Ainukene variant, kui ilmub välja mõni vilepuhuja, kes ütleb, et ta oli osaline selles võltsimises või et ta teab inimesi, kes olid osalised. See on ainukene variant tõendada nüüd tõsi kindlalt valimiste võltsimist. Aga sellega tegeleda, millega siis tegeleti ka Riigikogus siis EKRE eestvedamisel möödunud nädalal, et arutada valimiste elektroonilise hääletamise täpsemalt siis vastavuse üle demokraatlike valimiste nõuetele ja ka meie enda seadustele ja põhiseadusele. See on see, millega meil tuleb praegu tegeleda. Et siin on reaalne võimalus nagu hakata kinni sellest probleemist, isegi siis, kui koalitsioon ei taha seda tunnistada. Et lõppude lõpuks Eesti ei saa olla või säilitada siis demokraatliku riigi mainet, kui ikkagi pidevalt on valimistega üleval mingisugused probleemid. Ja selles mõttes minu mõelest nii Märt Põder kui ka Paul Keres näitasid ära oma valdkonnast lähtuvalt, et reaalselt on probleemid ju olemas. On probleem siis infotehnoloogilisel tasandil, millest pikemalt rääkis Põder, kes on ka ise olnud valimiste vaatleja ja noh, ka sisuliselt tõi välja, et tegelikult see ei ole kontrollitav, seal on nagu pole mõni inimene teab ainult, et mis tegelikult toimub selles mustas kastis, aga avalikusel ei ole sellele juurdepääsu ja seal on erinevad probleemid
Ja siis, mis oli väga rabav Paul Keres ettekandes, et ta oli siis viimase 20 aasta jooksul toimunud kaebuste osas siis teinud statistikat ja tuvastanud, et riigikohus on teinud seoses elektrooniliste valimistega või hääletamisega 68 otsust või määrust. Ja nendest 68 kohtuasjast on 18 kaebust jäetud läbi vaatamata ja rahuldamata on jäänud 49 kaebust. Ja tegelikult ainult üks suhteliselt mingi tehniline kaebus siis on nagu läbi läinud. Mis tähendab siis seda, et tegelikult puudub ka tagajärjekas kaebamise võimalus nende protseduuride peale. Tõsi, see on nüüd riigikogu teema, et seda olukorda saab riigikogu parandada, kuidas seda tahab, ilmselt ta seda ei taha. Aga jah, et need on need kaks valdkonda, millega tuleks tegeleda, et sealt probleemi sabast kinni saada ja kõige tähtsam on, et see teema ära ei vajuks, et see oleks pidevalt pildil. Ja Kerese ettekanne oli äärmiselt huvitav, Märt Põdra ettekanne oli samuti väga huvitav, et Märt Põdra üks peamiseid fenomene on see, et ta selgitab ära seda tehnilist poolt, mis on see probleem. Ja tegelikult, kellel ei ole infotehnoloogilist haridust, nii nagu ei ole seda ka riigikohtu kohtunikel ega teistel kohtunikel, sellel võib tekkida nagu väga tõsised probleemid juba alguses tegelikult jälgida seda problemaatikat üleüldse, kuigi Põder üritab võimalikult selgelt selle asja ära selgitada. Näiteks ta selgitas seda, kuidas kuskil 60 häänel 2023. aasta valimistel puudus regionaalne kood, valimisringkonna kood, ometi loeti need häälteks, kuigi seal taga oli 0000 ja Põrra sõnul siis võis selline asi tuleneda ainult mingisugusest konkreetsest seaduse rikkumisest. Eks siis teiste sõnadega ei jälgitud protokolli ja tehti omaalgatuslikku tööd. Ning teine Põdra argument on loomulikult see, et meil ei olegi nagu praegustel eeldustel võimalik teha sellist algusest lõpuni kontrollitavust kogu selle asja juures, et me isegi infotehnoloogia spetsialist, kui ta on nende masinate juures, võib vaadata ainult mingisuguseid väliseid protseduure, aga tal tegelikult puudub see reaalne suhestatus selle materjaliga, mis seal siis bittides ja baitides selles mustas kastis on, mis seal toimib, milline on see tarkvara, kas sinna on sisestatud sellesse tarkvarasse võibolla mingi viirus, mis võiks seda valimistulemust muuta, kuidas on loetakse kokku hääli, kuidas need hääled jälle uuesti kokku pannakse, kui nad on lahutatud oma sellest valitsuse või valimise salajususe printsiibi alusel oma sellest lättest, ehk siis valijast, kuidas see protsess toimib. Et need on nagu tegelikult asjad, mida isegi infotehnoloogia spetsialist ei saa valimisvaatlejana lõpuni kontrollida ja tuvastada. Ja Märt Põder tuli ka siia stuudiosse, istus seal samal kohal kus sina ja väitis tegelikult kindlalt, et tema on tuvastanud, et Eesti e-valimisi 2023. aastal vähemalt võltsiti. Ja just nimelt selles osas, et ei loetud kokku hääli õigelt. Ja ta tuvastas selle, kuna ta ise hääletas sellise nii-öelda vigase sedeliga. Mm-hmm. Ja sestab Põder tuleb välja kogu selles oma ettekandes sellega, et ma ei taha üldse hääletama minna sellepärast, et kuna ma ei tea, et hääled kokku loetakse süsteemi raames õigesti, siis taandab see põhimõtteliselt ka minu hääletuse põhimõtteliselt selliseks nagu süsteemi legitimeerimiseks, kui ma lähen sinna hääletama, mis on väga oluline punkt muuses kodanikele. Kui nad teavad, et süsteem võib olla problemaatiline, siis selline tõsine kodaniku positsioon täiesti arvestatav muuses on see, et ta ütleb, et aga mina selles vealises ja võibolla võltsitud süsteemis osaleda ei soovi ja ei lähegi üldse hääletama. Sellepärast, et ma ei usada seda süsteemi läbi ja lõhki. Et Põdra ettekanne oli äärmiselt huvitav, aga millele viitab Keres?
Keres just nimelt viitab sellele, et põhimõtteliselt meil ei ole võimalik praeguse õigusraamistiku kasutades üle üldse esitada tulemuslikku kaebust riigikohtule. Mm-hmm. Lihtsalt ei ole võimalik. Meil kas ei ole nii-öelda ajalist perspektiivi, et seda õigesti teha, sellepärast, et selle ajalise perspektiivi raames ma ei saa kokku seda kaebust, mida ma tegelikult tahan teha ja kui ma sellest väljun, siis Riigikohus ei võta seda arvesse või tegelikult ei ole meil nii-öelda seda probleemi, et me saame teha või tähendab, ei ole seda, et me saame teha populaar kaebuseid. Vaat see on väga oluline asi, eks ju, et Keres osutab sellele, et põhimõtteliselt kui ma teen riigikohtule kaebuse, siis ma peaks justkui esitama kaebuse oma subjektiivsete õiguste kaitseks. Mm-hmm. Nimelt nagu oleks minu enda õigusi selle valimiste tsüklis või selles valimiste käigus rikutud. Minu häält valesti kokku loetud ja kuidagi muud moodi minuga valesti talitatud. Nii. Aga selliseid populaar kaebusi ei ole võimalik esitada, et ma kodanikuna esitan kaebuse süsteemi kui sellise vastu, sellepärast, et ma arvan, et süsteem kui selline ei ole läbipaiste, süsteem kui selline ei loe hääli õigesti kokku. Et Keres toob siin muuseas huvitav paraleeli, et ma ei tea, võibolla keskkonnakaitse asjades ja planeerimismenetlustes on võimalik esitada selliseid populaarkaebuseid. Et kui näiteks ma näen, et hotelli paigutamine kuskile sinna metsa rikub lendorava mingisugust õigusi elule, siis ma võin esitada kaebuse keskkonnaametisse ja seal hakatakse seda menetlema, sellepärast, et see kuulub nii-öelda sellesse looduskaitse sfääri. Aga kõige selles olulisemas punktis, seal, kus avalikkuse kaasamine peaks olema täiesti maksimaalne, ehk valimiste usalduse küsimuses ei ole võimalik esitada populaar kaebust. Ja see põhimõtteliselt on, toob kaasa selle, et ei ole võimalik peaaegu üle üldse sellist tulemuslikku kaebust, mida üle üldse hakatakse riigikogus menetlema esitleda. Ja no see on umbes sama, kui mõned koalitsiooni esindajad või keegi seal arutelul ka ütles, siis oma vastu väitan, et kui teie ei usalda elektroonilist hääletamise, milles probleem, minge ja hääletage paber sedeliga. Aga just nimelt see ongi probleem, et tegelikult see, kui süsteemi on sisse kirjutatud mingisugune ebaselgus või võltsimiskahtlus või võimalus, et keegi manipuleerib nende hääletustulemustega, et mis mõte on siis minul minna pabersedeliga hääletama, ega see ei tee ju, ei anna mulle kindlust, et minu hääl üldse arvesse võetakse esiteks. Ja isegi kui ta võetakse, et noh, sinna kõrvale ei panda näiteks teisele kandidaadile elektrooniliselt genereeritud näiteks 100 või 1000 häält. Et see on ju, see ikkagi selles mõttes riivab ju ka minu subjektiivseid õigusi, kui kellelgi on juurde pääs valimiste süsteemile ja võimalus manipuleerida sellega. Et see tuleb igal juhul välistada. Ja loomulikult see, mis sa ütlesid nagu üldse valimistele minemise kohta või valima minemisele kohta, siis ka selle arutelu käigus näiteks Martin Helme oma sõnavõtus väga selgelt ütles välja, ma nüüd siteerin, kui rahvas ei usu, et tema tahe on ausalt ja täpselt fikseeritud valimistulemustes, siis on demokraatia vundament lagunenud ja kogu ülejäänud ehitis ei püsi enam. Me oleme Eestis sellesse olukorda jõudnud. Riigivõimu legitiimsus ei ole enam suurele osale ühiskonnast endast mõistetav ja usutav. Tsitaadi lõpp. Nii et siin Martin oma ettekandes juhtis tegelikult võibolla kõige fundamentaalsemale küsimusele seoses e-valimistega, üldse valimistega tähelepanu, et kui kaob ära usaldus valimiste aususe ja selle vastu, et need tulemused loetakse õiglaselt ja õigesti kokku, et siis tegelikult õnnestatakse kogu riigi võimu, sest demokraatlikus ühiskonnas võimulegitiimsus sõltub rahva tahtest, aga kui rahva tahe ei ole õigesti kokku loetud või õigesti välja selgitatud, kui on kahtlus, et seal on mingid manipulatsioonid olnud mängus, et siis tegelikult kannatab ju ka demokraatliku võimulegitiimsus. Ja see tähendab seda, et
et ühel hetkel me oleme olukorras, kus väga suur osa ühiskonnast ei peagi praegust Eesti riiki või vähemasti riigikogu ja riigikogu poolt moodustatud institutsioon, olgu see siis vabariigi president, keda riigikogu saab ju valida või eeskätt loomulikult vabariigi valitsus. Mina näiteks isiklikult praegust valitsust ei pea legitiimseks just nimelt selle tõttu, et ma ei ole veendunud, et 2023. Aasta valimised olid ausad ja õiglased valimised, et seal ei viidud läbi valimispettust. Vastupidi, ma olen tegelikult veendunud, et valimispettus viidi läbi ja sellest tulenevalt mul ei ole ka vähimatki usaldus selle praeguse valitsuse vastu, jättes täiesti kõrvale selle poliitika, mida nad ajavad, et see nii kui nii ei meeldi, aga ei saa olla veendunud, et nad on ausalt sellel kohal, kus nad praegult on. Ja tegelikult sellele kõigele on ju olemas väga lihtne lahendus, et tehakse ümber valimisseadus, elektroonilise hääletamise küsimus võetakse kogu ühiskonna üldise tähelepanu ja arutelu alla ja tehakse siis järeldused, kas selle süsteemiga on võimalik edasi toimetada nii, et oleks läbipaistev, otsast lõpuni kontrollitav, vaadeldav, ilma kõigi nende probleemid ette, mis seal praegult on, või kui see ei ole võimalik ja paljud ütlevad, et see ei ole võimalik, et siis sellisel juhul tuleb selle süsteemist loobuda ja jääda selle vana läbiproovitud valimissüsteemi juurde, valimiskast, valimisjaoskond, pabersedel, nii nagu see on aastasadu käinud ja see toimib. Ka seal on muidugi võimalik võltsida, aga seda võltsimist või sekkumist on ju palju lihtsam kontrollida ja vaadelda. Aga noh, mida nüüd arvata, et kas me siis jõuame ühiskonnas selleni, et see noh, demokraatliku võimu legitimatsiooni alus lahti võtta ja uuesti kokku panna sellisel viisil, et ta tekitaks usaldust, siis ma ei usu sellesse, et praegune nomenklatuur, keda see elektrooniline hääletamine soosib millegi pärast, et see oleks huvitatud sellest. Et loomulikult, kui sul on näiteks laudas õrre peal üks kana, kes iga omiku muneb kuld muna, et sa ju ei loobu sellest, et see on sulle kasulik. Ja nii on ka see elektrooniline hääletamine kasulik, eriti just liberaal progressiivsetele erakondadele. Üks kõik, mis need põhjused siis seal taga ei oleks, on see siis võltsimine või mingi muu moonutus ja kallutatus seal. Aga järelikult siis tuleb läheneda sellele asjale kahel viisil. Kui nad ei ole nõus ise vabatahtlikult siin probleemi nägema, esimene viis minu arvates on pöördumine rahvusvaheliste instantside poole ja see on ilmselt ka Eesti inimestele argument, kui mingi tähtis komisjon, tähtis instants rahvusvaheline ütleks, et ei, vaadake, kallid sõbrad Eestis, et olete tublid küll, aga et need valimised ikkagi ei vasta demokraatia standarditele ja teil tuleb siin midagi nüüd ümber teha. See algatus on tegelikult tehtud, see on riigikogus praegu olemas pöördumise näol Veneetsia komisjoni poole, mis on küll nõuandev organ, aga see oleks kindlasti väga kaalukas, kui nad võtaksid selle arutellu ja annaksid mingisuguse hinnangu siis Eesti e-valimistele. Kas sellest asja saab? See nüüd sõltub jällegi koalitsioonist, et seda saab ainult parlamendi nimel esitada. Aga igatahes üks variant, et mingisugune muutus siia olukorda tuua, oleks siis ikkagi kasutada rahvusvahelisi organisatsioone ja instantsia selleks, et mingisugune mõju saada sealt poolt ja panna siis selle alusel meie enda poliitikud tegutsema. Ja teine variant on see, et selgitada kodanikele erinevate saadete, artiklite, foorumite näol, mis on ikkagi probleem ja miks me ei saa, miks me sellest ikka jälle räägime. Ja ühel hetkel ei pruugi enam olla nii nagu Laanet, et 60% usaldab ja milles probleem. Tegelikult noh, juba see väide on skandaalne, et isegi kui 60% usaldab ja ei näe probleemi, siis see, et 40% valijatest ei usalda, see näitab, et tegelikult on väga sügav lõhe ühiskonnas. Ja me peame tegelikult jõudma siis
nii-öelda rahva äratamiseni või kodanikkonna nagu noh , kas nüüd äratamiseni või veenmiseni selles , et see asi on väga problemaatiline ja kui inimesed hakkavad ka ise küsimusi esitama ja ütlema , et ei , ikkagi niimoodi me ei saa jätkata , et siis ühel hetkel ei ole ka enam valitseval nomenklatuurilt seda poliitilist kapitali , et sellega edasi minna . ja siin võib-olla tasuks meelde tuletada selliseid baastõdesid , et milleks demokraatlik süsteem üleüldse loodud on ja miks on niivõrd oluline see , et inimesed usaldavad seda demokraatlikku legitimatsiooni , mis on selle süsteemi aluseks . et see on loodud selleks , et erinevad osapooled saaksid oma esindajad seadusandliku kotta . et need ühiskondlikud lõhed , ühiskondlikud probleemid , mis erinevate osapoolte , erinevate ühiskonna kas kihtide või erinevate ideoloogiate vahel on , et need võiks rahumeelselt , demokraatlikult ära vaielda riigi esinduskogus , parlamendis . Ja kui nüüd meil on olukord , et seesama legitimatsiooni protsess , mis viib need saadikud sinna parlamenti , ei ole läbinähtav , ei ole usaldusväärne , siis meil tekib ju revolutsiooniline olukord . Et selleks , milleks demokraatia on loodud , ta töötab omaenda vastu , ta on just nimelt see , mis põlistab sellist usaldamatust omaenda vastu ja põlistab neid ühiskondlikke pingeid erinevate kihtide , erinevate ideoloogiate vahel . Kuni sinnamaani välja , et me võime tagasi jõuda ühel hetkel sinna , miks demokraatia on hea , kui ta hea on või miks ta on oluline , kui ta oluline on sellesse demokraatia eelsesse olukorda , kus ta võib-olla võib tekkida , ehk kodusõjani . Ehk siis me võime jõuda sinna , et üks pool ütleb lihtsalt , et kuulge , aitab nüüd küll . Me ei usu , et üleüldse see võim , mis võimu meie üle teostab , on legitiimne , sellepärast et selle legitimisatsiooni protsess ei ole läbinähtav ja on ebausaldusväärne ja pidevalt näitab osuti ka ainult ühte suunda , isegi kui me oleme teinud kõik , et see osuti võiks pöörduda vahest ka teise suunda . Me näeme ainult ühesuguseid e-hääletuse tulemusi , kui paberhäälte tulemused on ühesugused , võidab Eesti Konservatiivne Rahvaerakond seal , ma ei tea , 27 või 28 positsiooniga Riigikogus ja siis tuleb e-hääletuse tulemus ja meil on Riigikogus ainult 17 kohta ja liberaalid on võtnud põhimõtteliselt sellise murdumatu valitsuskoalitsiooni enamuse , siis me võime ühel hetkel lihtsalt ütelda , et aitab küll . See legitimisatsiooni protsess on katki ja meil tekib nii-öelda revolutsiooniline olukord ühiskonnas . Ehk siis see demokraatia-eelse olukorra selline rekonstruktsioon . vaata , Markus , nüüd ma pean sulle tsiteerima Hendrik Johannes Terrast ja tema sõnu sellelt samalt arutelult möödunud nädalal Riigikogus . Ja ta ütleb , ma ei tahaks üle korrata siin täna kõlanud Kremli jutupunkte . Et see , mis sina praegu tegid , sa esitasid ka Kremli jutupunktid , mis sellest , et Kreml ise ka kasutab elektroonilisi valimisi . aga just nimelt see on jällegi seesama Vene kaart , mis käiakse välja nende vastu , kes julgevad natukenegi kahelda , et kas see asi ikkagi peab nii olema , kas seal on ikkagi nüüd noh , vastavus demokraatia normidele või on seal mingi võltsimisvõimalus või ei . Need on Kremli jutupunktid . Sama , mis me enne rääkisime rohepöördest , eks ole , et kannatame ära , maksate natuke rohkem , peaasi , et Venemaa surutaks põlvili . Ja siin samamoodi , et me ei taha ju olla Venemaa moodi , me ikka tahame olla Euroopa moodi , järelikult me peame kasutama e-hääletust . No mis sellest , et Kreml kasutab ise ka e-hääletust . mis sellest , et mitte kuskil mujal seda ei kasutata . jah , et Eesti ja Eesti Venemaa . peaaegu ainukene ja. Eesti ja Venemaa . Et ühesõnaga , et noh , see on tüüpiline selline nagu vasturünnak viisil , et sa tegelikult ei võta tõsiselt neid argumente ja seda probleemi püstitust üldse koalitsiooni poolt siis . Et sa katsud selle tembeldada kas mingisugusteks Kremli jutupunktideks või siis , et te ikka ei taha tunnistada valimiskaotust või millekski muuks selliseks , et tegelikult on ju asi korras ja noh , nagu ka Heeras teises seoses ütles , et
aga noored ju usaldavad e-hääletamist. Et see on nagu vanemate inimeste probleem, kes ei jaga seda tehnoloogiat nii hästi ja on võib-olla umbusklikumad ja noh, sellepärast tahavad paberil hääletada ja noh, väga tore, aga noored ju usaldavad. Ja nüüd muidugi selle asemel, et seda probleemi natukenegi nagu leevendada ju Riigikogu möödunud nädalal ju legaliseeris ka M-hääletamise, ehk siis mobiiliga hääletamise. Ta tegi veel sammu kaugemale. Ja noh, mina näen siin küll ainult ühte soovi, et nimelt see võimule upitatud liberaalne seltskond või siis progressiivne seltskond teeb praegu kõik selleks, et oma enda võimu kindlustada ja nad loodavad, et just nimelt elektrooniline hääletamine ja ka M-hääletamine on see, mis tagab nende jätkuva sellise kõrge häältesaagi, et me laiendame, ütleme, võimalusi noortele, kes siis noh, eeldatavasti peaksid ju liberaalset erakondade poolt hääletama. See on umbes sama nagu migratsiooniga tehaks Euroopas, et me toome sisse teistest kultuuridest pärit inimesi ja siis loodame, et nad hääletavad vasakpoolsete või sotsialistide poolt, kes siis neil igasugused toetusi lubavad ja kes siis ründavad neid parempoolseid jõude, kes tahavad säilitada seda traditsioonilist Euroopat. Et see on umbes sama, noh, mitte aus käitumine tegelikult ühiskonna suhtes, see ei ole aus. Et me kasutame igasuguseid nõkse ja nippe selleks, et oma enda võimu kindlustada. Aga ühel hetkel tõepoolest viib see ju ühiskonna täieliku lõhenemise ja murenemiseni, kui me ei saa enam üksteist usaldada. Ja tegelikult me juba praegu ju kumbki pool ei usalda teist. Et see usaldamatuse teema on tegelikult võib-olla isegi kõige pakilisem probleem. Aga valimiste muutmine kontrollitavaks, vaadeldavaks, nii et kõik saaksid olla nõus valimistulemustega, ilma et oleks mingid kahtlusi, et see oleks tegelikult üks väga oluline samm, et seda ühiskondlikku usaldamatust natuke energi maha võtta ja natuke energi meid poliitilisi pingid maha võtta, mis me ühiskonnas praegult on. Eriti arvestades seda, et Eesti liigub ju noh, sammudega ja sammudega edasi konflikti poole, sõjalise konflikti poole naaberriigiga, ka selle kohta on igasugused uudised tulnud, siis tekib küsimus, et miks on vaja nagu kodus ka pingeid üles kruvida, seal, kus tegelikult see ei peaks nii olema. Ja siin võib mitut teemat esile tõsta veel, et kahtlemata see usalduse küsimus on nagu kõige olulisem kogu selle asja juures ja see idee, mille on välja toonud just nimelt e-hääletuse pooldajad, et kodanikul peaks just kui olema mingi kohustus uskuda ja usaldada e-valimisi ja valimissüsteemi, on täiesti äraspidine riigikeskne sotsialistlik kommunistliku juurtega idee jällegi, mida meil sellise julma teflooni näose tuimusega esitatakse. Vastupidi, kodaniku usaldus riigi vastu sünnib nende struktuuride kontrollitavusest ja läbinähtavusest. Ainult üks asi on selle aluseks, see on autoriteet, mis on läbinähtav, selge, puhas, idealistlik ja mida me võime jälgida. Et see on nagu asi, mis tekitab usaldust. Mitte see, et keegi nõuab meilt kodanikena usaldust olukorras, kus süsteem ise on sügavalt krüptiline, sügavalt petlik. Ja idee muidugi, et tullaks üle üldse selles valdkonnas Kremli kaardiga vehkima, on jultumuse tipp olukorras, kus Venemaal on e-hääletus ainsana vaatet peaaegu Eesti riigile lisaks. Nii et noh, see on lihtsalt jultunud. Aga kui ma võib-olla mainiksin siin ka ühte seda meedet, mida sina mainisid ja ma mõtlesin, et ma tulen ka selle juurde tagasi, pöördumine Veneetsia komissioni juurde, siis võib-olla siin tasub kindlasti öelda seda, et tegu ei ole mingisuguse nagu võlu vitsaga, et osades sektorites sotsiaalmeedias on tekitatud, mulle tundub sellest mingisugune võlu vits, et kui nüüd Eesti saab Veneetsia komissioni poole pöördutud, et siis me saame sealt kahtlemata õigust. Ei, see nii ei ole, et paneme pastlad jalga ja vikatid ja rehad kätte ja marsime Veneetsia poole. Et sealt saame õiguse kätte. Ei ole. Veneetsia komissioon on Euroopa nõukogu nõuandev
organ, tal puudub igasugune jurisdiktsioon Eesti Vabariigi või ükskõik millise riigi üle ja sinna poole pöördumine saab aset leida, kordame veel kord üle, kolme instantsi poolt Eesti Vabariigis. Presidendi, valitsuse või seadusandliku kogu ehk riigikogu või parlamendi poolt. Nii, ja parlamendi poolt saab see toimuda üksnes lihthäälte enamusega, ehk siis kui koostatakse pöördumise eelnõu, siis peab parlamendis olema sellele eelnõule rohkem hääli kui poolt hääli kui vastu hääli. Kui me vaatame parlamendi matemaatikat praegu, siis EKRE häältest üksnes poolt häälteks ei piisa. Ei piisa isegi EKRE plus Keskerakonna häälteks poolt häälteks selleks. Vaid kui koalitsioon tahab, siis ta võib EKRE ja Keskerakonna fraktsioonid üle hääletada ja ütelda, et ei ole vaja pöörduda Veneetsia komissioni poole. Nüüd olukorras, kus ütleme nii, et tõepoolest pöördutakse Veneetsia komissioni poole, siis Veneetsia komissioon võib tõesti anda ainult mingisuguseid üldisi teoreetilisi soovitusi või mingisuguseid omapoolseid nii-öelda üldriigiteooria ja demokraatia teooriast lähtuvaid mõtteid, et kas see on vastavuses demokraatia ideaaliga või ei ole. Ja võib väga vabalt olla, et see sama Veneetsia komisjon, kes vaatab seda e-hääletust, ütleb, et tegelikult ei ole siin häda mitte midagi, meil puudub igasugune nii-öelda legitiimne õigus sekkuda siin viisidesse, kuidas maad korraldavad oma enda demokraatiat. Võib-olla me näeme siin probleemi punktis A, B, C, seda tuleks natukene parandada ja asi on kõik. Et põhimõtteliselt Veneetsia komisjon ei ole mingi kuldvõtmekene või imevits, millega seda e-hääletust nurka suruda. Kuigi jällegi teades seda ja rääkides kogu aeg e-valimiste poolt, peaks valitsus ja liberaalne leer olema peamine, kes ütleb, et aga lähme Veneetsia komissioni, mis selles siis on, kui asi on õige, puhas, läbinähtav, demokraatlik, kõikide riigiteooria alustele vastav, siis võib ju igal hetkel minna kuhugi komissioni ja komissioon annab sellele oma sõltumatu hinnangu ja kahtlemata, kui asi on õige, annab sellele ka õige hinnangu. Meile soosiva hinnangu, süsteemi soosiva hinnangu. Et see, miks tegelikult valitsus vingerdab ja ei lähe Veneetsia komissioni, et lihtsalt sealt saada objektiivne hinnang, võib-olla isegi affirmatiivne, soosiv hinnang e-valimistele. See muidugi näitab omakorda seda, et kuivõrd sellistes hämarates vetes kogu see süsteem liigub ja tegelikult kuivõrd vähe on usaldust selle süsteemi õiksuse vastu isegi valitsuse poliitikutel endal, kui nad ei ole valmis minema sellega Veneetsia komissioni. Aga toonitan veel kord, Veneetsia komissioon ei ole võluvits. Võluvits tegelikult oleks see, et me taastame Eestis põhiseadusliku korra, et me taastame Eestis ka põhiseadusliku valimiskorra. Nii nagu ütleb põhiseadus, valimised toimuvad märtsi esimesel pühapäeval, konkreetsel päeval ja see toimuvad ühetaolistena. Need on pabervalimised, ei toimu eelhääletust, järelhääletust, e-valimist ega mingisuguseid muid hääletusviise, vaid toimub reaalne hääletus konkreetsel päeval, konkreetsete vahenditega, ehk siis minnakse ja antakse oma hääl paberhääletusega ühel konkreetsel päeval. See oleks nüüd see reaalne võluvits, et mina näiteks ei usu kindlasti nii-öelda seda juttu, mida mõned on ka rääkinud, et me peaksime nagu taotlema enam-vähem e-valimiste läbipaistvaks tegemist. Et mina arvan seda, et e-valimised ei ole eos läbipaistvad, nad on alati jäävad võltsitavaks nende andmete põhjal, mis avalikusele on antud. Seal on olemas see black box, mille sisust keegi ei tea isegi mitte välised infotehnoloogias kodus olevad vaatlejad, ei suuda seda tuvastada, mis seal tegelikult on. Millised viirused, millised programmid, kuidas need hääled lahutatakse, kokku pannakse, kuidas kokku loetakse. Et põhimõtteliselt ainus lahendus, millega peale lennata, on see, et e-valimised tuleb täiesti tühistada, mitte vaadeldavaks muuta. Ja vähe sellest veel tuleb taastada põhiseaduslik valimiskord.
No absoluutselt jah. Küsimus on, et kuidas selleni jõuda. Et see ongi see küsimuste küsimus, et mis on see jõuõlg? Et ma nimetasin jah kahte asja sellega seoses, et kas siis mingid välised rahvusvahelised instantsid, mis siis mõjutavad nagu Eesti võime ja üldse ka ilmselt siis valijaid niimoodi käituma, et need probleemsed kohad ära kaotada valimissüsteemis või siis rahvateadlikkuse kasvu. Aga senikaua, kuni see süsteem on ja annab selliseid, muneb selliseid kuldmune, nagu ta muneb, et siis on väga raske ka näha selle olukorrani jõudmist, et me saaksime taastada põhiseadusliku korra alustuseks üldse. Et kui saad ikkagi tulevad välja ainult reformierakonna, noh, võibolla enam mitte Eesti 200 hääled, aga nüüd võibolla parempoolsetele järgmistele valimistel tuleb jälle mingi liberaalide ülekaalukas võit, oleme täpselt sama lõhkise küna ees, jälle EKRE ei taha üldse tunnistada valimistulemusi ja ei lepi sellega, et jäädi kaotajaks, et siis sellisel juhul see olukord lihtsalt jätkub, liberaalid või progressiivid saavad valitseda täpselt nii nagu nad tahavad, kellelgi ei saa olla või ütleme, paljudel inimestele ei saa olla kindlust, et nad on oma hääled saanud legitiimselt kätte, et lihtsalt mingisugune hämar jõud hoiab neid võimul, et siis küsimus on, et kuidas seda olukorda murda, kuidas jõuda siis ikkagi selleni, et üldse saaks koguneda ka olemasolevate e-hääletuse tingimustes selline riigikogu, selline otsustuskogu, et mis saaks siis valimisseadused uuesti põhiseadusega kooskõlla viia. Et küsimus on ja selles, et noh, siin ongi, et kas me siis taastame ütleme mingisuguse põhiseadusliku assamblee või kutsume uuesti ellu ja toimuvad täiesti uutel alustel selle põhiseadusliku assamblee valimised, mis siis nii-öelda teeb Eesti riigile restardi, või me suudame ikkagi valijad ära veenda olemasoleva süsteemi raames ja saavutada konservatiivsetele jõududele sellise ülekaalu järgmistel või ülejärgmistel valimistel, et on võimalik juba riigikogu tasandil see muutus sisse viia. Ja see nii-öelda võimalus, mida sa välja käisid, on täiesti reaalne olukorras, kui demokraatliku legitimisatsiooni usaldus Eestis langeb veelgi sellest 48%-st veel allapoole. Et siis võib tekkida selline olukord, et ei ole veel meil siin mingisugust riigipööret otse, vägivaldset riigipööret, küll aga toimub samasugune olukord nagu näiteks nõukogude lõpul. Mm-hmm. Ehk siis tekitataksegi paraleelstruktuur põhiseadusliku assamblee või Eesti taassünni assamblee näol ja see hakkab elama oma elu, hakkab korraldama põhimõtteliselt Eesti illegitiimsest võimus sõltumatut riiki välja kuulutama ja võibolla pakkuma ka hääletusele praegusest põhiseadusest erinevat põhiseadust, et need võivad olla väga tõsised probleemid selle olukorra lahenduseks, kui see demokraatlik legitimisatsioon ei saa piisavalt usaldust ühiskonnas. Oota, see mõttekäik lõhnab kohvi järele kusagil kapo ametkonnas, et ilmselt tuleb ka lahti rääkida, et mida me täpselt ikka mõtleme sellise põhiseadusliku korra taastamise all, et mis on see, mida me siis ikkagi taotleme. Aga tõepoolest, et see on paratamatu, et kui süsteem ise ei soovi olla läbipaistav ja usaldusväärne ja korrutab ainult mingisuguseid mõtetud jutupunkte, et noh, umbes, et te räägite siin Kremli, ajate mingit Kremli asja või et te ei usalda, te peate usaldama, et siis loomulikult me jõuame sellega väga tõsisesse kriisi ühel hetkel ja ma loodan, et noh, need Eesti võimu asjapulgad saavad sellest ka ise aru ja ühel hetkel on valmis mingeid samme astuma.
et seda olukorda muuta ja parandada, sest see on ikkagi kõige elementaarsem. See on tegelikult meie riigielu nurgakivi, et kui me ei saa enam valimisi usaldada, kui me ei tea, kuidas need tulemused on ikkagi saadud, et siis ei ole meil legitiimset riiki ja see olukord ise endast õõnestab, mitte et meie seda tahame õõnestada, vaid me tahame tegelikult, et valimised toimuksid ausalt, läbipaistvalt, nii nagu põhiseadus nüüd ette näeb, me ei taha midagi muud. Me oleme rahul sellega, et toimuvad vabad, õiglased valimised, mis on vaadeldavad, mis on otsast lõpuni kontrollitavad ja siis see on juba teine küsimus, kuidas need tulemused seal vastavalt rahva eelistustele, poliitilistele eelistustele saadakse. See on juba valimis temaatika või valimiste eelse debattide küsimus ja muidugi noh, siis tulevad need ka muud teemad, et kas näiteks meedia mõjutab valimistulemust kujunemist, nagu kui meenutada Prigožini skandaali ja muid selliseid võtteid ja kuidas sellele siis reageerida, aga usalduse taastamine valimiste vastu, see peaks olema noh, kõige alus. Kahtlemata ja üheks viisiks, kuidas seda teha, on see, et võim lihtsalt astub mitu sammu nüüd tagasi. Ja isegi kui ta näeb, et kuskilt tulevad need kuldmunad ja ta saab sellest kinni hakata, siis ühiskondlikud protsessid, mis võivad välja viia põhimõtteliselt sellise paraleelstruktuuri tekkeni Eesti ühiskonnas, on ikkagi väga tõsiseks ohuks võimule, nii et ta peab ise arvestama sellest, et see kuldmuna, mille ta sealt kätte saab, ei ole enam seda väärt. Mm-hmm. Ja see on väga nagu oluline võimul seda mõista. Kui tahetakse Eesti ühiskond lõhki rebida, siis minge edasi samamoodi, aga kui te tahate mingitki kohesiooni Eesti ühiskonnas tekitada ja säilitada mingit elementaarsetki riigi aluseks olevat samameelsust, siis ikkagi tasub mõelda selle peale, et see kuldmuna ei vääri seda, et te riigi ära lõhute. Ja loomulikult kogu selle peale, mida me tahame, on ju ka, võib rahulikult öelda, et täpselt samadel alustel me tahame otsedemokraatlike vahendeid, rahvaalgatust ja rahvahääletusõigust, et me oleme valmis leppima nende hääletuste tulemustega, kui rahvas täiesti ausatel rahvahääletusel või rahvaalgatuse raames niimoodi otsustab. Kas või isegi nii-öelda perekonna ümbermääratlemisega või abielu ümbermääratlemisega, sellepärast, et kui see on rahva otsus, siis ei ole mitte midagi muud teha, kui vaadata kõrgema poole ja ütelda, et issand halasta meie peale. Ärgu ta toogu meile seda tuld ja tõrva siia peale, mida me rahvas on valinud. Aga praegu on see olukord, et põhimõtteliselt ka kõik need revolutsioonilised protsessid on läbi viidud rahva enamuse tahtele vastupidiselt, nii nagu ka viimane küsitlustulemus Norstadis seda tõendab, et üle 50% inimesi kaasa arvatud ka valitsuserakondade, kas endistest või praegustest valijatest on neid, kes toetavad loomuliku abielu käsitlust ja abielu perverteeritud vormi toetavad seal ainult 30, kas oli 8% rahvast. Nii et kui praegu korraldatakse rahvahääletus abielureferendum, abielu tähenduse üle, siis saadakse seal tulemus, mis sellist liberaalset ja revolutsioonilist eliiti sugugi mitte ei rõõmustaks. Aga ma arvan, et enne kui me kapo juurde kohvi jooma läheme, peame me selle saate esiteks A lõpetama ja B peale saadet jalutama linna ja võtma seal isekeskis ühed väikesed kohvid ja rääkima juttu edasi. Et siis lõpetada kapas, jah. Saan aru, et see on ettepanek. Jaa, no mina omalt poolt ütleks ka lõppkokkuvõtteks, et mul on tegelikult hea meel, et vähemasti peavoolus sellest probleemist räägitakse, et see on kõige tähtsam. Et Postimees Martin Ehala isikus teeb selles mõttes head tööd. Kindlasti oli ka see riigikogu arutelu hästi vajalik just nimelt, et hoida
avalikkuse ees seda probleemi, et see ei ole mingisugune vandenõuteoreetikute nurgatagune jutt kuskil, et me nüüd ei usalda ja mingisugune susser-vusser selle e-hääletusega on, vaid et see on ikkagi pidevalt meie avalikus debatis see teema esil ja ma loodan, et see niimoodi jätkub ja et ühel hetkel ka see murrang tuleb selles küsimuses. Loodame tõepoolest. Aitäh sulle siia saatesse tulemast, Veiko, ja kohtume siis juba järgmisel kuul. Või kapos. Aitäh kutsumast. Selline oli seekordne Fookuses saade ja aitäh teile kuulamast ja kaasamõtlemast.